Kardom, emergency video lake. Laso video lake China pen non keklang virus pu lake non spread bom seme news along, articles along, hot on seme itum theklong. Hospitals are being overwhelmed with what's being called a mysterious viral outbreak, and it's drawing comparisons to the early days of the COVID-19 pandemic. Platform. पूरे देश में HMP virus का संक्रमण बढ़ता जा रहा है। लगातार नए मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है और इसे लेकर के लोगों में कहीं ना कहीं एक चिंता है कि आखिर Itum an seme news along seme theklonglo. Kopi lapen ke ko itum along pin an seme non seme ingdang bomlo pusi lasi aphrangsi athak seme itum along virus seme ako vangthu ma, COVID-19 ahut ason seme non seme itum along ako vangthu ma. Kopi lapen koso virus kosonsi ke-form lapen adovai do ma angtonsi seme itum kachere mek kenangsot asi chini pamene non itum along nanglele ako seme non dak bom seme itum chini dak sena. Lasi kecheng kujon seme lang thonal pen penan seme share nang, laso video seme pachini nang lapen ke awareness do nang itum along seme Karbi Anglong atum seme cheredun thekji aphan seme laso video abang si ke important nai a video lo. Lasi laso apot abang kelang si langvek nangpo athe itum kacheredun kenangsot. Lasi non abang itum dak human metapneumovirus. Lasi pneumovirus seme dak seme pulo. Lasi dak seme pulo human metapneumovirus, HA, currently causing a surge of respiratory illness in China. Human metapneumovirus pusi itum lalo si. Laso virus kopilo, lasi laso virus abang ke lake isi illness lo, isi China along kerong respiratory illness. China alongsi itum laso apot kelonglo. Non penan along news along seme chethanglo jatlo lasi laso illness, laso virus abang ke kelong abang ke lalo. Itum non chini am seme. Laso virus kelong lake lalo. Isi lake mane yong osomar atum along, mainly ke osomar atum si kelong ladet pen seme akesar atum lapen ke young age atum seme la immune system kangtangte lahai atum seme laso virus kelong seme chance dopik an. Laso bom seme la droplets dak itum along laso akeso kelong ke lake mainly ke dak isi singjam ason latum seme causes dopo, laso snatch dopo, lason pasi-i pen seme longpo. Lahai lason long lake isi singjam ason lason coronavirus system jalo, isi pasi-i pen seme longlo lapen ke laso pasi-i pen eri along kechot, mahang enu lahai chotlo lapen ke hong along dampo lason ajat ingchin hoi ko-ot dam lahai pen seme laso virus abang seme longthek. Has been present in human for centuries, first identified by Dutch research teams in 2001, unlike the corona, relatively stable with favor centuries pusi malo 2001 pen seme laso akeso abang do. Lasi laso akeso lake identify laso apot abang ke lake Dutch research team atum si dak 2001 ahut seme alangtum seme laso apot research kori pen seme kelonglo, isi coronavirus atum longle abang ke relative pik an stable ahut pen seme itum along long lake favor ke lake mutations dak reduction seme dak risk seme thepik an lake. Ahut pen seme itum pandemic pen ini ako seme laso virus abang ke 2001 ahut pen si kelonglo. Lasi lake non het pen jong a virus abang ke lelok lake si pi abang ke laso pen seme research korilo pen animal seme try lo, laso pen seme animal san try seme laso vaccine abang ke mane langso seme kehenodet ti laso vaccine seme try lo pen non pu seme laso vaccine abang ke mane long pame melang lake ko-an years tang laso vaccine kelong han seme. Lasi scientist seme non ahut pen seme 2001 seme try bomlo pen laso virus non China along nangklang ke non het pen jong ke laso virus ke non seme aphrang seme itum along laso virus kelong pon bom me pon bom si itum along do bom seme itum chini lahai ke mane isi mainly serious ke-en kali pusi laso abang itum chinidet pusi Doctor Albert Esterhaus pusi a scientist amen lo, laso scientist si alangso pen seme alang research korilo laso pen Netherlands lo, lasi laso Netherlands si kelong chenglo 2001 si laso virus abang ke. Lasi laso virus abang longlo pen ke alangtum seme research korilo pen penan osomar atum aphan seme laso apot infected do lapen laso kelong dolo, laso pen seme laso virus kelong chenglo HM. Lasi ahut pen seme laso virus kevang cheng lake vo pen si kevang, laso vo pen seme ahut abang ke vangbom vangbom seme virus abang chechange bom chechange bom, lasi non abang ke vo thon abang ke un thun-edetlo laso virus abang ke, lasi non abang ke monit thon si un rong tilo laso virus abang. Laso virus monit thon ke-un seme la ahut pen si a century pen seme vangbom vangbom bom si non abang lasi non itum dak recently a case apot itum chini am seme la nangtum an seme chini mane laso apot abang mane sound system lo bom seme itum dak laso report pen seme itum apot kelong do. Laso apot seme penang seme non chethang dolo lapen longlo laso. Dak seme tolo, in India has, Indian states like Gujarat and Assam have reported cases with health officials enhancing surveillance efforts in China. The CDC notes that existing respiratory illness are caused by known pathogens like HMVP and no new diseases have been. Si itum Hindustan News lason kaprek news along seme kopi Hindustan Times along toklo lapen ke Live Minds along toklo lapen ke The News India Express along tok, cause in states like Gujarat and Assam, highlighting symptoms precautions and government actions sitame toklo lapen ke China apini along sitame toklo, the coverage by the China Daily lapen ke CCTV news along ta toklo lapen ke focus on advancement along ta toklo in detections methods and clarify that the virus is not new or exclusive to China. Lapen ke laso virus ke aban virus pusi alangtum sitame detect lo lapen ke news along an sitame alangtum penan news along sitame tok dolo. Lasi alangtum ne sitame kecheng along sitame thanlo, lasi scientist atum first kelong cheng ke 2001 ladak ke France adim si kelong chengsi laso apot sitame alangtum discover lo ahut pen sitame laso pen laso symptoms pen ahut pen vangbom vangbom. Tek som sitame WHO World Health Organization sitame, WHO World Health Organization pen sitame provide lo, alangtum sitame laso vaccine abang ke longle lang, non abang present sitame avelang si pulo. Lasi itum along dak kachiri ke mek kenang. Lasi laso video sitame emergency video sitame lalo mane itum along laso apot abang mane phere memepik an mai kali, mane non ason news along paklang ateng an kali pusi pulo, dak researchers along dak scientist atum kipu ateng pen pu sitame bo sitame itum mai kachiri ke mek kenangsot abang lalo, itum along kake sitame mane itum along mask chikup nangpo lapen ke kedo kedam pu sitame sap sap sitame itum chere dunchet nangpo lahai an pen pu sitame chepajoi tel pen kake sitame itum iri along sitame ri sitame charsam ver nangpo, itum thang keso ave pu sitame. Lasi lahai keso pen itum chepajoi te itum advance pen sitame mena pen chini nangpo lapen kachiri abang kenangsot lasi. Hope itum an sitame long-un-edetlo pusi ni thelo pen laso apot abang cheplong-un-edet ansi bor-i nangpo lapen laso apot more details. Laso apot more details angko nanglang pute laso video abang angko nangle thu labang just emergency masi non masi me nangpale roklo. Lasi pini video la-an helo, itum chinlang te comment nang chinlo pen la-an sitame nangpa clear pon thupo. Lasi pini video la-an helo, itum kachiri mek kenangsot kadokave sitame dome thap me lapen kaprek video chetong nang, kardom.